Churachandpur Shongrim otshotli Kuki group wui kathāna zangda mi matili kapthat haira. Manipurli communal ningai eina buffer zone kahaili MP Bimolna makhamayā phongshok haira. Ukhrul Kamjong katamnao 200 lāngdawui HSLC compartmental porikha haophok haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyao Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Churachandpur District Shongrim otshotli Kuki National Organization, KNO wui kathāna zangda mi matili kapthat haira. Otshot chi Mongjang khali ayang shun kashokna chi. Pao athishurda zakmai makatheibingna attack kasāli kapthat kahai chili Thangboi Haokip alias Thabi zanga. Thangboi hi Kuki National Army, KNA wui political wing, KNO wui Deputy Commander in Chief sāsāya chi. Ali ngasoda mi khani gari kachar akhali tongzat kasāli khutlai khangathan mibingna attack kasāna chi. Kala chi ngashun pung 3 shikhali kashokna da hānga. Pao athishurda mibing china nganailāk eina multiple rounds kapda garili zangkasā kathum chili akuili kapzahaowa. Otshot chili shanao akha zangsāda alila kapzahaowa. Ali arishang phung khavāli kānthuihaowa da hānga. Police team na vākhayangli atheira casing acho tarākha samphanga chi. Mawon sākahaibingwui angun Churachandpur District Hospital mortuary li postmortem wui vang khuivāhaowa. Otshot hiwui case thāsangda apam chiwui eina forensic evidence kazip khuilaga investigations wui vang misang haira chi. Pao ngayao kahai athishurda otsak chi United Kuki National Liberations Army, UKNA na claim sāi. UKNA na Suspensions of Operations Agreement li makazang factions na KNA na factions chiwui mi sākathatwui vang kapkathatna da claim sāi. Manipurli constitutional makasā ning eina semkakhui buffer zone haida leida MP Bimolna makhamayā phongshok haira. Maram hi Lok Sabha elected members china awui parliamentary constituency li kazang Bishnupur District Phongakcho Ikai, Makha Leikai, Keithelli vākhavai kasāli kham kahaiwui thili kapi kashokna. Apam chili Indian Army zangda security force saklāk eina haisālala MP chili kakham leikahaiwui makhamayā phongshoka. Maram hi tarik 29 thang Twitter li phongshokda MP china kahāng, awui miktāli Pangal kathan communities kateiwui mibingli kānngasak theikhuiya. Kateili kānngasaklaga okathuiwui hakmeithui kachi democracy wui members of parliament li apam chili makānkhangasak chiwui khangaro MP china chishoka. Shokda khalei hi Manipurli communal ningai eina khangakai leikhangasakli state na ngathumda kakatom chitheiya. Buffer zone da ningkap eina khaikakhui constitutional makasā line communal force li kakatom chitheiya da MP china makhamayā phongshoka. Ningkachāng kala ningkathar hotkhanā eina issue hi solve sāra, kakapik makaphā ara eina solve masāmara kaji hāngda khamashung mashun kala chingri kahai leiranu da MP Bimol Akoijamna kapishoka. Manipur Board of Secondary Education wui HSLC compartmental porikha kathāli khare sāda Ukhrulwui vang sorkar worshim makhaning private school li thāhaira. Ukhrul Central School li kapangkhuida compartmental porikha chi aya haophok haira. Examination Centre chili Ukhrul kala Kamjong District khaniniwui katamnaona thāda khaleina. Subject tharuk English, Science, Fine Arts, Home Science, Social Science kala Mathematics hibing hi thāda aja khare subject English li mi shini thāhaira. Phei tarik 2 thang Science li mi 97na thāra, phei 3 thang Fine Arts li mi akha kala Home Science li mi akha, phei 4 thang Social Science li mi 132 thāra kala phei tarik 7 thang Mathematics li mi 8na thāra. Saikora ngarumlaga Ukhrul eina Kamjongwui katamnao 246na HSLC compartmental porikha thāda khaleina. Ajakumwui National Awards for the Empowerment of Persons with Disabilities wui vang online applications ngahotdalei. Award chi Ministry of Social Justice and Empowerment, Department of Empowerment of Persons with Disabilities, Divyangjan wui azingli miki kachina. Chiwui vang Manipur State Commissioner for Persons with Disabilities na online application or nominations ngahotdalei. Applications, nominations saikora online Rashtriya Puraskar portal www.awards.government.in li misangra. Application akachanga kharam eina haophok kahaina. Mingsang khavai atam aja kachāng hiwui tarik 15 na khanaowa zimiksho ngasāra. National Awards chiwui guidelines kala eligibilities criteria Department of Empowerment of Persons with Disabilities wui website www.depwsd.government.in, Rashtriya Puraskar portal www.award.government.in kala Social Welfare Department, Government of Manipur wuilila yangpaira. Manipur li World Environment Day 2025 kachāng akha khamayonwui angarān ange kupsang haira. Okathuili plastic pollutions tangkhangasak kaji tuikuili rinda angarān ange kupkasang kazip City Convention Centre li khuikāya. Kazip chili Principal Secretary of Forest, Environment and Climate Change Arun Kumar Sinha na masowa sāda vāzanga. Arun Kumar Sinha na kahāng environment ngākkhavai ain kala provisions tarākha leilala ot shokkhangasak hi yaruiwui tungli leiya. Sakkhamang shikachin plastic khamkhavai authorities na hotnālala yaruina sharuk makhuiakha khangachei makhuirāmana da Arun Kumar Sinha na hānga. Environment and Climate Change wui Director T Brajakumar Singh na kahāng plastic hi ithumwui kharing kharak saikorali shichinhaoda khamchao kachi masāpaimana. Kha ningzanglāk kahai ara eina shichinda plastic pollutions khampaiya. Biodegradable alternatives kala ithumwui kasā khavā ngacheikhui darkar sāya da Environment Climate Change Director china kasat sanga. Directorate of Environment and Climate Change na thānda Environment Day wui campaign kasā chili awareness drives khuikāda yaruili plastic pollutions wui maram hāngchitheiya. Kupkasang zimiksho thang Town Ground wui eina City Convention Centres vāshungda Cyclothon khuikāya. Chili kupkasang angarān ange khuikāda campaign chiwui azingli makhok khami ngahān ngatateidawui sāman yaomihaira. East Khasi Hills shong yaokazat tourist bing guides ngasozat phalungra da Meghalaya sorkarna tāhaira. Safety wui vang East Khasi Hills District shong trekking kazatli tourist kala trekkers bingna authorized la recognized guides khui phalungra, authority na khami guides hire sā phalungra jihaira. Thuikahai atamli Meghalaya li Indore, Madhya Pradesh wui phurai gaharni yaovālaga gaharali sāthat kahai otshotwui thili safety wui vang phaikar kakhui sāda chizi khami Deputy Commissioners kala District Tourism Promotion Society Chairperson na chishatmiya. Ministry of Home Affairs, MHA kala Meitei based civil society organizations wui chān ngazek khuikāhaira. All Manipur United Clubs Organizations, AMUCO, Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI kala Federations of Civil Society Organizations, FOCS wui mingninbing aya New Delhi li MHA li vāngazeka. Manipur tuishot chamkhana khuirā khavai centre na hotkhanā azingli ayawui china MHA na valley based organizations wui chān ngazek kakathuma ngasāya. CSO kathum chiwui mingnin 19, COCOMI wui shini, MUCO wui shini, FOCS wui phangāna chān ngazek chili zanga ji. ID pao athishurda athumna MHA li maram matili mi zangmi khavai memorandum misangra da shai. Marambing chi Manipur territorial integrity khangak, national chānrei kasho, internally displaced persons bingwui rehabilitations kala foothill fringe areas li luiot mathāda sāpai khavai security khami hibing hi khamataiya sāda hāngra ji. MLA kala MP sākasā mawon sākahaiya BD Biring li yarui tarākhana khayākashi phongshok haira. 41 Chandel ST Assembly Constituency wui MLA kala Rajya Sabha MP sākasā BD Biring achahon tarik 27 thang Gangaram Hospital, New Delhi li kānthui kahaina. Awui katingun Minuthong Imphal shimli khuiunglaga chiwui eina awui pharākasang ram Chakpi Kharong Chandel District li khuiungda chili khanaowa condolence service khuikāya. Chandel District apam ngatateidali yaruina BD Biring li khayākashi chitheingaroka. BD Biring hi Marun 18, 1951 kum Thorcham Village, Chakpi Kharong Subdivision li pharāsanga. Mawon sākahai yarui kathāna khararnao chiwui vang haklāk kahai condolence kazip Zafo Bazar District Headquarters li Chandel Nagas People Organization, CNPO eina Anal Naga Tangpi, ANTA, Anal Naga Union na ngaranmiya. CNPO, Naga Students Union Chandel Organizations ngatateidawui local units, shanao longnaobingwui minganinbingla vāzangda BD Baring li floral tributes mihaira. Condolence kazip katei akha Kam Patel Village, Western Village Areas, Chandel District lila khuikāya. Chakpikarong Public Ground lila ngarān ange khuikāda Naga Community Based Organizations ngatateidana condolence mingarok kala kathingun khuikhavā atamli mass prayer khuikāmiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Churachandpur Shongrim otshotli Kuki group wui kathāna zangda mi matili kapthat haira. Manipurli communal ningai eina buffer zone kahaili MP Bimolna makhamayā phongshok haira. Ukhrul Kamjong katamnao 200 lāngdawui HSLC compartmental porikha haophok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.